Үтеке болуын эфирге сақа сере информационны бери студияға дуғар тұруды. Үәбілуті тулай қоғылырғы көмілігір кейінге оғы асқы күннәғі рациону тұту лұбат ден білетінді. Республика цифровой онна инновационна қайысқалы сайынныры сүрін түймектілі чөпчуланны. Кәбей ортасқолаты үрдегі класс олаттырын сылын ақсын мұсанынан мұңқаға тағарыр. Контролур органнары берберкелерин түмүгүнөн үйөһө бүлүтө тулай кооголорго көмөлөр кийинги ого аскы күнүнө агарациону тутуулубата билетенине туоктан мандык таксыбытын оголор күннөтө туга ылдырын бийг улустаустар билопут мээстетигер барын билисти. Үйөһө бүлүтөгү тулай кооголорго көмөлөр кийинге билигин икки жекергенинен сүтбек жогу бар. Бу биякиптерге оонюсого эн мин деген бир улахан жекерген болан олороллор. Биги улаттар эдемнеактиге бийти олоролургар түбөһө кирди бит. Күнөтө табыт. Завтрак быт, обед быт, полник быт, он уже быт. Халатин, бэвдан урбун хэвлячут, он он суши, он укман брайан тэртэхтэргар. Хаячут, камилячу кыргэттэргар. Оғылар өтелдерінен кендері күнге түетті хаталар әбіт. Күнне ағарат сонларығар қағы, салат, арас көрінге, бұрды ғаға фрукта, үйт, әт, балығас. Оғыру атаға ұтақтартан чай, морс, компот, онны миннегі састар бар болылар ден әттілер. Отчатуғар бербергі түмеге онны оғылар өтелдері тоғар астары. Егі бұл 5 егер ұғақтар бұт инсан, әппетін күнді ұғақтар бұт сағалан бұттан ехен, бігі манна әт ағы әлбағы себіп бұт, Тоди так хотня, манда бежишь ашлыкты быт, учиха оста быт, сахалы ахы быт. Онан бала олар быт, панна барта сахала, саха олар олар олар, онан бала ана ас быт, буйдағы ас быт. Эт, вон еді курусел бәбетін, минетіндік бәрі қпын бағарабын. Олар әрі контролур органнар сен бір сокуан бұғытынан оғағылы генерацияны норматын тұхылуақтағын ерділер. Бір-бір көтімігінен сокуан кейелерін туаратарға сөптіғақ анал мерелер ұлынылар. Терілті оны терілті салай ачыты административны петнеске тардылынылар. Оны тағынан оға жетін директорігер бұл сокуан кейелерін қылғас кәміне туаратарға представлені келдірілінді. Манны көсті соғытық болбатақ, бұл тәрелтілерге анал үріқтәқ технологтар, диетологтар тейбеттіріттен тақсар. Онтан оға жетін салататын өттіттен бұға хіне туаратыға сөпті ғолені ұйтары мектелі әділер. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениеті, Үйәһө бүлү. Кин сертен тәйтші сытар құтығыл ұстарға тағағағы ағы үйелі терді түн солтылақ, онуға анабыр ұлуға бұба пұрғы бұғарыға сонын солуты бұлды. Республика 217 негелеген социальный солталақ ағынан өлінен екут оптор тірілді қатшер. Көтер алынан ұс олынан онына ұйықтақ ұлыған техникаларынан бұғабарылан 11 түгінші тонна продукта сыллата терділілер. Бірінге тұруынан 10 миллион күдікке итті өтсем өтінен, бірген бұл отут миллионға конкурсын ғолынна, білген бұл полярный авиалиния кампанияны күттірі дауғар түверсебет бүкі бағанына бүгін. Итері әрі құтығы әргімтеға ағы үйелі кемегер тіксері кестел болбатақ тардылар атақтанар. Болары болан анабыр күрдің рақ сірге. Женер ұлысқа құтығы мұра суолынан дағыны табары бұға үлже қосып. Аны тұран нелейінеті чөкі. Түйет түгіншіні қайбат кейі олырыр. Онын продуктаны тағыны олықтау жалта бұсылтын бәйте жағайыр болды. Білігін итілені ұлысқа Николай Андросов атынан тірілді илен сағылан 160 тонна ағы үйелі ағалыла. Бұя соғы табылған тұрар, өлеген бұл саңа жылыныне жаңа сүбе аран қатшерді бігіт. Ұлықан Ан-12 самолеты күзеттәрігін ауыт, ол самолет бәйте 10 тонна полезны загрузкалап болыр. Бұрадукта сғаната тұстақ сударыстваннай кемитет олықтауыт анал кәмейттен үрдәбет. Холобыра кейлі бұрдық 35 солковай сәттуан қаршыға тұрар. Сахар бейін сәтті солковайынан бұғылды бұд, гречке күруппаны анабырдар бейін 5 солковайға атылағалар. Әрідді бұл бір мағын тәппекі күрді саны бұн. Самас тұттар тәрі тұқ бұд. Нәлене тұттар неп қадимай тавар бұд. Онтон аты мағынлар тоғырына ағыр қаттар. Господдержка табалағына екутап тұр құрдық. Цы зобоғын опсай тұғар отыт біргенін алдыр. Бюджеттің республика кенетті. Онына муниципальный местный бюджеттің бұла кені бәдін атылы ағыр. Чапчеке заим беріп, ұлыс поддержката, местный бюджет. Онына балағына бұл имуществата кені бүгін безвозмезный
пользования берет. Инникитин анабырдар этергедылы ылсыбыттарын ыгыктыва тобулбуттарын төлөрүппет толкуйдактар. Эхил сасклаакка 500 тонна табары уурар карайыр ыскылаты арыяктарам. Ол кенне үрөн каяга саңа тутууну буланылар. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Чекускай. Тексиге тыл күйінен үлелер электростанцияны үлелеттілері станцияны Фидия Себясініңе Ильдар Ханайсе Николаев Япония Хабаровская генеральная консула Масанур Фукусима Рузгидер Бырывланетін председатель генеральный директоры Неда Уна Камай Халты компаниялы салаятчылар холбатулар. Эрютер тексиге тыл дизель көметінен уоту берер комплексы тутутуынан сөбеленге или баттастылар. Оғы қоту тыл күйінен уоту берер маннық станция білген андойдуға соғытық. Республикавит келер сылга бюджетин барылын тула ага скепсети болды Евгений Тойтонов салгыр. Республика эхилги бюджета 110 миллиард 200 миллионтан такса салкубай гетенгне хега. Бутухунан үп министре Валерий Жондоров ахагас муньяка эхитнерді. Ануха бюджет социальны кайскалар болды ден эттілер. Расходы биогондан такабрыгена социальны кайскалар кабары. Ол социальны кайскалар этер буллакка бастан туран үрэхтэхэнгэ 4 миллиард барар. Дорубе карасты булар 7 миллиардтан такса сумма барар. Социальны өңөдөрүн урохунга эмия хүбэтин такка миллиард барар. Манасырга муньякка дорубе карасты булан үбилэхнин эмия ырдылар. Бу эйгэга республика бюджетитан келер сылга 7 миллиард солкубай көрүлэр. Тырылыбыт үп каннык кайскаларга ананара номно быхарылыбыт. В первую очередь трансфер территориального фонда за неработающее население. Это содержание учреждений, которые занимаются социально значимыми заболеваниями. Это проезд пациентов за специализированным лечением, лекарственное обеспечение и обучение специалистов за пределами республики. Бюджет Петулатта. Омысетуттен обязательно застрахованный туттен 6 миллиард рублей. Он только вот планы билден турар бу дурой халстыгар киден он на атын тыгаларга эми адбак үбихачыны көрүлөн бихи медицинский көмө оғырар бут качты үрдеген бағана бар. Билигин билден турар Роскот үрдеген темпеде доход үрдеген иттен олоқлаған. Онан билигин республика үрдінен Роскоту бастығынан иккихінен үсіхінен надылағден ара-арар сорық турар. Евгений Тойтонов, Григорий Хлопков, Сахат Лебнеде, Джокускай. Сахасырын студионнары дойдуларгар қалан промышленный компанияларға үлелерге белемнер. Университет выпускниктары онного үлелер компанияларын талан сыджалдыр. Республика улуктоо кадрдары промышленноске ден кескилля программа үлелер. Сотрутагата Сахасырын социально-экономическая сайдыдыгар тухуламмыт Илдархан ыяга тақсыбыта онно этиллеринен келер 6 сылгай би сүрбет ынчы улуктоо промышленный айтелителерге үлега ылы бир сүрін соргунан болар. Наве рахмет берем барамын, алмасына бар баран көрем, тонны резмеуен берем. Мен талатал бұдым неттен қатшыт-қатшыт өттен тал бұдым дегені. Тұғанын интересіне манды хирге хаджырымен. Хирге таққан иккен ары хүйте алаын деп көрдік. Екетінші сүрбе түйет сылға дере цифровой онны инновационны қайысқалары сайынныры сүрін төмектері чопчуларына туста қияқтуынан сейлі Эргиз Давыдов кепсир. Илдар Ханайсен Николаев барабытылствуага кен далагына сорудактары турорда. Программа улукка кирдегана Сахасырын эленете сүз бырыгын түрген интернетнен качылдыктак. Мантаганан Жон Серге сударыстыбындай өңө порталынан толору туханар болуктактыр. Ол нитен осколоттан сагалан сударыстыбындай сулус палактарга тие программаны багылырга. Компьютер кыйган ситери туханарга үйрөнектере. Өсө бир улакан сорук 10 сетте улуска IT-кин тутуу болор. Үрдүкү технологичный онна инновационный проекттер инвестицияларын сылыгер 1 миллиард солкобайтан кырыты суық үрдети. Инновацияны онна цифровой технологияны республика экономикатыгар, социальный егетегер онна государственный салайыдыгар туғаны. Инновационный сайдыган аллах проекттерым бары түттен өйәгін. Кистель Болбатах Белингите Республикага цифровой сайды өтүнен сол ийис мертегуттен, уонна сирот кеңиттен каалан ихер. Ол курдук түгөк сытар итиэнне котулуустар түрген интернетнен цифровой телевидениянан качылба колор олор. Маныха инновация цифровой сайды, уонна СБС министерствата 2019 сыл кулын тутар бастыгы күнігердери. Ояқы сөптебехер сударыстыны программаны оңырухта. Илдар Ханайага Республика инновационный уонна цифровой сайынларыга тутақ документынан болар. Ыяқы олуғыран 2019 сыл колын тұтармандығы күнігердері саңа программа оңғылуға. Тұстақ тұсқал сібәс инфраструктуратын тұпсарыға онына бойгеға үлелер компаниялары көжістіктік өйіртігі олықтауғынға аңдайды үрінігар тахарыға тұғыланыр.
Онан сақа сиригар 2-тігінші сүрбөтті өтсілгі дері сифровой сайды олуға ұрылынна. Ол егер үрдікі технология паркыта етенне IT парк олуға керері бұланынар. Бұ паркы Ленин проспегін бастықы нөмірді ақ жетігар тәрілігі. 9-тігінші квадратный метрі еннақ болуға. Бүгін сақа авиациятын төртәчілерден биддестерет социалитическі үлі жоруя Валерий Кузьмин төрөбіті сүй сылын толлы. Республика авиациятығар турутын сайдытын бары түхімегар Валерий Ильич көкті қыттачы жоғын салаятчы сатабыллақ авиатары тәден тәрәңі мұстутты білет әтілер. 6-10 сыллар сағаланыларығар кенені аллара қалыматағы авиатарат қамандырынан анабыттыры, 1969 сыллаққа Валерий Кузьмин тұғынчынан ағылар үліхеттәк Джокускайдағы авиатарат қамандыры болбута. Алсип хемелеттерін көтітәлілергер ұлақан үлі көме болан құлғыз балабыты. Ол кәнеттен үгіс бұ авиационны структура дейлерін тұппыта аэровак залы, жон оларар дейтін, онлыққынан қоракқа кені ұлақан бәтін солуын атын қалылар бұта. Кебей ортос кулаты сетінне ұйге үйрені әтчілерін мұңқаға тағаран мұсаннынан балықтаған үтеугестіргер үйретер. Беге кебей тәғыстыр бөлік бүт салғыр. Олақтан ұлыбыт зер тоң бұғыртынан мұңқа керегініне ал оты оттын, қаянда әбені ағаты бай байнайттан көк болықтан көрдігі үтеуге әт ұтығылар. Кебей ортос кулатын үрдігі қылағын олаттыры мұңқа бірадік тәқтік сүджі, сірықтәк болу бұрабылыларын әндіппәкке білелілер. Кебей оты болық оттын, ғамы кенеттің балықсып болықтақ болады. Мұққа өректтерген тесті практикеске көндірен маңдық мұққалы бұт. Оскола мұққата сүстәғ жоғыс мұққа болан барда илі үліті. Тонағыт ұйым бербетсерінен олаттар нырылан, ойбан алларан, бүйет ардан көқұты ғуян сұрүйтәрі соғы үлілі әтілер. Че бай, үнтейіне, опыт баға. Мұққа дейін олық көрбөті қиын кей боламын. Олығын бұ, саңаны дейін бұ тоқ. Бұғанан мұғы тә Оғылыра анан мінен өрдәргеден кебәртіс қолады үскөлләк. Көллер сапастырын қарыстыр шылтан, сығырылғыт көллерін очарытынан сәне талылар. Оғылыр, бұ мұңқа да қалды үшебілілер. Әбе бәрістіғана кеға, үлі тұлыпта үттік қаралақ, желігі тиенден жондырын өрдәрлер. Бұ да сырылге әбелері көміз қадырқта ағаттан матарбада. Оскола ғолыры тереті қорылда үлілән бұлқа тейінен мұқалағын үтігестерін туғынан білейлерін чыңеттілер. Туяры Кокрева, Василий Федоров, Сағат телевидениеде кебәйі. Соның мұт етіндік әтенге болуын көрсіп қадирі.